Сывлӑх сунатӑп, телекуракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Чӑваш пурнӑҫӗ, унӑн шӑпи пирки эпир кунран-кун калаҫма чарӑнмастпӑр. Тӗрӗссипе чарӑнма та кирлӗ мар. Мӗн ӗмӗртен пирӗн халӑх тӗрлӗ пӑтӑрмахлӑ лару-тӑруран тухса сывӑ юлма тӑрӑшнӑ. Тӗнчери ытти халӑхсемпе пӗр тан пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Паянхи кун та ҫак тӗллевсем манӑҫа тухман. Мӗнпур вӑя пухса вӑл кӗрешет темелле. Шӑпах та чӑвашӑн шӑпи ҫитес вӑхӑтра палӑрма пултарӗ. Октябрь вӗҫӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн суйлавӗсем иртмелле. Ҫак организаци тавра тата чӑвашпа ҫыхӑннӑ ыйтӑвсене паян пире филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, чӑваш халӑх ӑсчахӗ Виталий Станьял тӗплӗн уҫӑмлатса парӗ. Сывлӑх сунатӑп, Виталий Петрович. Хӑвӑра та сывлӑх пултӑр. Инҫе куракансене эп нумайранпа тӗл пулман, вӗсене те пуҫ таятӑп. Эсир Чӑваш наци конгресӗн пухӑвӗ тӗлне ирттернӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнтӑр. Унта чылай кирлӗ пулӑмсем пирки калаҫнӑ. Тӗп пӗлтерӗшлӗ ыйту вӑл чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ. Паянхи куна унӑн пуласлӑхӗ пур-и? Халӑх пуласлӑхӗ пирки эпӗ иккӗленместӗп. Эп кашнинчех калап, пирӗн Турӑ кӗнекинчех ҫырса хунӑ. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет, чӑваш тӗнче пӗтсен тен пӗтет. Малашлӑх пирки иккӗленместӗп. Телейлӗ, ӑнӑҫлӑ, хитре пулать-и вӑл ҫитес вӑхӑтра. Вот ҫавӑн пирки пӑртак тӑрӑшмалла. Пӑрахса парасса кӗтмелле мар. Ырлӑха кӗрешсе, ӗҫлесе, тӑрӑшса илмелле. Аталантарма паян мӗнле те пулсан наци юхӑмне ятарлӑ ҫын пек йӗркелемелле. Наци юхӑмӗ пирӗн наци кӗрешӗвӗ пур пирӗн вӑл. Конгресс чи ӑнӑҫлӑ ытти вӑйсене пӗрлештерме пултаракан пӗрлешӳ пулчӗ. Малтанхи тапхӑрта йӗркелех ӗҫлерӗмӗр. Халӑх та хавхаланчӗ, хумӗ те ҫӗкленсе килчӗ. Чи анса лармалли вӑхӑтра тытӑнса юлтӑм. Урапа тӳнсе кайнӑ чухне ҫул кукринчен ҫул тӗрӗс ҫулӗ туртса кӑлартӑм тесе шутлатӑп эп ӑна. Тӑрӑшрӑмӑр. А халь тепӗр тапхӑр ҫитрӗ. Халь сисетпӗр вӗт-ха. Путин ҫине тӑрса хӑй каларӑшле Ҫӗр ҫывӑрмасӑр сухалатӑп терӗ. Чӑнах та сухалать, лайӑхланма пуҫланине сисетпӗр вӗт. Ельцин вӑхӑтӗнчи пек ӳсӗрле-пӳсӗрле пурӑннӑ пулсан хальччен ҫӗршыв юлмаҫҫӗ. Ҫакна, ҫак хумпа, ҫак лайӑхпа усӑ курса пирӗн хамӑрӑн халь тата пӗртак чӑмӑртанмалла. Культура автономисем йӗркеленӗ, ансамбльсем ӗҫлеҫҫӗ. Ну, тепӗр хум ҫапрӗ. Ачасем тӑван тымартан татӑлчӗҫ, шкулсем хупӑнса пыраҫҫӗ, клубсем, вулавӑшсем, библиотекӑсем хупӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсене халь лайӑхлатапӑр теҫҫӗ те вӑл сӑмахӗ кӑна вӑл. Сӑптӑрса пӑрахни вӑл. Ҫакна хирӗҫ тӑмаллах, глобализаци мар. Вӑрҫӑ мар халь. Тӑван ҫӗршыв чалтан вӑрҫи мар, выҫӑ ларма, ҫӗтӗк ҫӳреме, шкулта 10 ҫул таран вӗренӳ кӗнеки кӑлармасӑр пурӑнма вӑл вӑхӑт мар. Халь, халь пирӗн пурте пур. Йӗркеленӳ кирлӗ, пӑртак хӑюлӑх кирлӗ, ну тӑн-пуҫа пӑртак ӗҫлеттерни те кирлӗ. Халь кунта япӑхса ҫитнӗ хыҫҫӑн эпӗ ыйту лартнӑччӗ. Урӑх организаци тӑвар мар-и? Ку ҫӗрсе кайнӑ-ки выртӑр, юлтӑр тесе тытапӑр тӑвапӑр пӗр-пӗр ассоциаци. Культура автономисе пӗрлештерсе тӑракан ассоциаци вӑл. Конгресс тениех вӑл, союз тениех вӑл, пӗрлешӳ тенине пӗлтерет. Или альянс тесе калама пулать. Ну, пирӗн эпир халь ведь пӑсӑлса карӑмӑр, тӑван сӑмах пире темле ытла хӑнӑхса ҫитнӗ те аван мар пек. Айта ют сӑмах каласан вара услӑ пек курӑнатпӑр. Ассоциаци тума. Ну, кайран шутларӑмӑр та лайӑх сӳтсе яврӑмӑр. Тутарсем, ыттисем, ҫармӑссем, ыттисем хутшӑнчӗҫ. Конгресран лайӑхра форма хальлӗхе ҫук. Вӑл хӑйӗн ятне турӗ. Тепӗр хут ҫӗмӗрӗлсе, хутсем туса вӑхӑта ирттерни ӑна тума пулать. Тытӑнсан тӑвайрат ман, но вӑл ну, чӑрмавлӑрах. Ну, ытлашши энерги ахаль сая каять. Эсир шӑпах та 20 ҫул каялла ӗнтӗ, 21 ҫул каялла ҫавна наци конгресне йӗркеленӗ вӑхӑтра эсир йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Паянхи куна илсен, унта ӗнтӗ ҫавӑн пек патшалӑх енче пыракан юхӑмсемпе ытларах ҫыхӑнма тӑрӑшмасть тени курӑнать. Ытларах концертсем е ытти мӗнсене ирттерме тӑрӑшать. Вот ҫавӑнпа та паянхи куна мӗнле улӑштармалла-и ӑна е вот мӗнле эсир? Каялла тавӑрмалла. Эпӗ вӗсен те ҫирӗплетнӗ, те ҫирӗплетмен уставне пӑхрӑм. Унта конгресс пӗлтерӗшӗ ҫук. Вӑл пӗчӗк кӑна, ну, ҫӗр организаци пек организаци. Пирӗн халӑх академийӗн уставӗ унран лайӑхрах. Пирӗн таврапӗлӳҫӗсен союзӗн уставӗ унран лайӑхрах. Кунта вӑл взнос, член укҫи тӳлесе кӗмелле. Эп тӗлӗнсе карӑм ӑна. Унтан вара халӑхӑн хӑй евӗрлӗхне упраса хӑвармалла. Пирӗн малтанхи конгресс вӑл халӑхӑн. Тулли саслӑ представительсен, халӑх ҫыннисен пӗрлешӗвӗ. Члена кӗнипе мар вӑл, халӑх суйласа янӑ депутатсен, делегатсен пӗрлӗхӗ вӑл. А кунта члена кӗнӗ те пӗрлешсе те ЧНК членӗ пулнӑ, президиум членӗ пулнӑ, канаш членӗ пулнӑ. Вӑл пач урӑх япала. Ҫавӑнпа эпӗ патшалӑха тиркесе каламастӑп. Патшалӑхпа урлӑ пулнӑ самантсем сиксе тухнӑччӗ пирӗн. Патшалӑх пулӑшнипе йӗркелерӗмӗр ӑна. Пӗрремӗш хыпарта тухрӗ вӑл, а ку кӗнекере пур вӑл. Хыпарта тухрӗ вӑл, пирӗн пӗрремӗш хыпар. Ӑна Чӑваш халӑх хуралӗ ячӗпе Станьял алӑ пуснӑ, Чӑваш аталану партийӗ ячӗпе Лукоянов ал пуснӑ. Чӑваш халӑхӗн хуралӗпе Чӑваш аталан партийӗ мӗнпур чӑваш конгресне Шупашкар хулинче пухасси ҫинчен йышӑнни. Вӑл 91-мӗш ҫулта йышӑннӑ. 92-мӗш ҫулта Нарсра тин пичетленчӗ вӑл. Хӑраса ӳкнӗ халӑх. Ҫитес вӑхӑтра шӑпах та октябрь вӗҫӗнче наци конгресӗн президентне суйламалла ӗнтӗ. Унта паянхи куна тӑратнӑ кандидатурӑсем пур ӗнтӗ. Вот паянхи куна пӑхсассӑн эсир мӗнле хаклама пултаратӑр? Унӑн тилхепине ертсе пыраканӗ пулма пултарать-и ҫав йышран? Пирӗн халь президент суйлавӗ кӑна мар. Наци конгресӗн саккӑрмӗш съезчӗ, аслӑ пухӑвӗ. Унта президент суйласси вӑл хыҫалти ыйту кӑна вӑл. Вӑл президент ыйтӑвӗ вӑл ытларах ну, пӗлместӗм те, республика ертӳлӗхне интереслентерет пуль, кам пулас текенсене интереслентерет пуль, вӑл тӗп ыйту мар. Тӗп ыйту малтан лайӑхӑн делегацине, депутатсене суйласа ярасси. Хальхи оргкомитет тумарӗҫ, президиумӑн хӑвачӗ ҫитмест. Ку президиума иртнӗ икӗ съездрта хурласа тӑкнӑ, унта ҫӗнетӳ нумаях пулман. Вӗсем халь те ӗлӗкхи пек чакалтанса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, академи, краеведсен союзӗ, хам та хастар пулнӑран вӗсене сирӗн ҫавӑн чухлӗ ҫын суйламалла тесе хут та шӑнкӑрав та пулман-ха. Ӗҫлемеҫҫӗ эппин тӗкки. А патне ҫитнӗ. Пӗрремӗш йӗркеленӳ ыйтӑвӗ. Иккӗмӗшӗ устава улӑштармалла. Устав кун пек. Кролик ӗрчетекенсен обществин уставӗ пулать, но кирлӗ мар. Унта мана кӑкарсан та каймастӑп. Ун пек общество эпӗ виҫҫӗна пуҫтарнӑ, иксӗмӗр тепӗр юлташ тупатпӑр та хамӑр тӑватпӑр. И шӑхӑрса пурӑнатпӑр, завод лартатпӑр, ҫӗр илетпӗр. Хальхи уставсем ирӗк параҫҫӗ. Малтан устава ҫӗнетмелле. Унтан вара программӑллӑ доклад кирлӗ. Отчет кирлӗ мар, 20 ҫулхинче отчет панӑ. Итленӗ пӗрле, пичетленнӗ вӑл. Программӑллӑ, проблемӑллӑ отчет, доклад лайӑхӑ. Хыҫҫӑн вара тӗрлӗ йышӑнусем. Тин президент. А президент пулас текенсем халех ман пӳрнерен ытларах. Алӑри пӳрнесенчен. Тивӗҫлисем пур. Анчах эп сана халь чарсах каласрап та, эп хам капла сӗнетӗп. Шутласа пӑхмалла малтан. Хӑш ушкӑнран илмелле? Ман пек ҫара ҫынсенчен. Преподаватель, писатель, художник хват ҫук. Укҫа-тенкӗ ҫук. Ҫын пулӑшсан кӑна эпир мӗн тума пултаратпӑр. Ӑс вӑл хӑйне халь вӑл ӑна материализовать тумасан, япалана куҫармасан вӑл ытлах инҫе каймасть. Эппин тӗкки кусене эп сирсе пӑрахрӑм. Ӑс-хакӑл ҫыннисене. Вӗсем ҫара. Калӑпӑр, ҫара паках тесе калӑпӑр. Вӗсене хирӗҫ ҫӳлте укҫа-тенкӗллӗ халӑх. Пайтасем, пайташсем, бизнесменсем. Унта пирӗн йышлӑ ҫынсем пур, халь хӑпарчӗҫ. Ӗлӗкхи мар, ӗлӗк тупма май килмеҫҫӗ. Унтан вара ертӳлӗхри ҫынсем, патшалӑх, вырӑнти администрацинче, район шайӗпе, республика шайӗпе унта пур ӑслӑ ҫынсем. Ан шутлӑр чӑваш ҫыннисем ухмах тесе. Иккӗмӗш ушкӑн пулчӗ. Ну, виҫҫӗмӗш ушкӑн тӗрлӗ партисенчен, организацинче, но лидер, ертӳҫӗ пек палӑрнӑ ҫынсем. Ну, виҫҫӗмӗшӗ, ну, ман хамӑн питӗ ҫак ӑс-хакӑл ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсенчен суйлас килет. Партире тӑмас, мулшӑн чупса ҫӳремес, укҫа-тенкӗ вӑл яланах вӑл, каҫар та усал сӑмах каласа яратнӑччӗ, шӑршлӑ вӑл. Ун ирӗксӗрех ҫынна пуҫҫапмалла. Налог инспекцинчен хӑрамалла. Хӑйӗнчен вӑйлӑраххинчен хӑрамалла. Хӑраман ҫын кирлӗ ирӗклӗ. Пуҫне хума хатӗр ҫын, патриот. А то патриот не националист тесе хӑратаҫҫӗ. Унта хӑрамалла мар. Но ун пеккине эп халь курмастӑп. Кама? Унта президент суйлавӗ кӑна мар ведь. Канаш председателӗ, ӗҫтӑвком председателӗ, тӳрех виҫӗ ҫын кирлӗ. А то пурте президент, президент. Пӗр ҫын татса панӑ пулман та, коллегиально, ушкӑнпа шухӑшласа татмалла. Чӑваш яланах ваттисен канашӗ пӗрле ларса сӳтсе явнӑ. Ун пек чухне йӑнӑш пулмасть. Халь пӗр ҫын аллине панӑ та, пӗр ҫын чирлесе кайрӗ те сӳнсе ларчӗ. Тӳрех темиҫе ҫын, тӳрех президиума кама суйласси пирки калаҫмалла. Эп тавтап сана, Элекҫей шӑллӑм. Мана кунта чӗннӗшӗн эпӗ нумай-нумай ҫул телекуравҫӑсемпе тӗл пулманччӗ. Халь кӑларатӑр пулсан эфира эпӗ хам та пӑхса савӑнӑттӑм. Тавтапуҫ. Сывӑ пулӑр. Сывӑ юлӑр.